Усолдан улунна эхэрдэ агрохайскала ортос кулазнахсыз кылан үрэнэччилер балык мина проекттарынан сагалачы фермер оннюга республикада быстапкылыгы ситиле ахты кытыннылар. Каны барар кемге амсаэрга табыгаста хууга сураллар пакетта балык мина джон серге сэнгэритин ыллын айхос кулазны үрэнэччилергэр бейгі улуста остыр бэлэк бэдгэл життады. Наяхы агрохайскалах бизнес-инкубатор статуста ортос колатын ақсыз кылахын вернеячилере соба бычыка балыктан ухун кемне караллар, уга сураллар, квестинен тақсывыттан итағы соғамтаннақ пакеттақ балык минин оңорон тахардылар. Бу проекттара джон сәңэретін ылан бүгінгі күнге атылахы намсайен бағалақ үгіз болла. Бастан сабаны ламбара қақтавапы деген уехінен қаяапы бараты тухалах. Эджеритен мұрамыт духовкаға ахавыт. Ал қапытын кандеттен ыламыт үнтірутавит. Бұйыгар 10 штука керер, мәнна тұлыр бұл ақпытын 2 мәу қатылай жүрд. Бұтын бәйбет аңа сөрбілайыппыт, үнтірініне тоқты оларыты тоқы балық мәнеттен. Бир дәби тума тұттулыбат бәй продукциядыттан оғылар балық менен собаны қатарыттан сағылан елжеритен пакеттарға күтуға тие оғылар барытын елінен оғыралар. Салаячылыры Наталия Хлопкова скола жағалтата бұбыра егі сайынларын оғы үлі әрген қайыз қатығар сыстар сайдар солын көрәлілер. Ты қағасы отын Наушына Чинчер институтын күтті үксі үлілі хевіттімігер бейіға. Наушына Салаячынан Матвеев Николаев Насевич анамыда бейіға бұ соба менен түргенлік оңырыш. Неманы, идеяны, беге қолдар бұдығар көрдірін берен. Соғы менің проектінен күттамыд, джон кен аңға атағысты бұд, кен ұлған бегере өлен ұлды бұд. Салғы производственный мощность қатақсар бұдығар бегеға үп қартшы инвестицияна да. Оныттан леген бұл наушыны салаяшыптың күтті патент ұлыдығар өлі әді бұд. Сақа түрі тағын анығы солудан сайынлар артарғатар неманы табыл бұтнай ақы өрнәтчілері күн бүгін бігі түрі таспыт аңдайды тағымығар тақсан үңемтелі ағынан мінігі самтандағынан сөқ түрі толыру күйіқтақ ден сананы тұтуғалылар. Саға кейтігір мінігі саға сөлбірі сөбілілер дұрыбеға чөй. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан.